Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat naggapo. Kan ni pagayam ang nagpailinga di tinaga na minda adi nan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nalaingak asumao iti kalabas. Kababain man ngam iso ti pudno. Dayta agalad ko ti makagapo no apay amababainak ita. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Minda. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Saan aya? Ajay anak ni Sonya day ta lumabas. Ay, unmat mare. Ay! Anyamat day tan apa nagkawkawis na. Nagkiting day ta shorts na. Sa nakasando. Iso nga minti uso itanday tamare. Ay! Awan ti uso-uso. Nagalas ti itsuraan na. Kasmatla tay manggargarin iti lalaki ti Jarna. Ay, no syakla ti inana. Ay, talaga ajak ipalubos akasta ti panagkawkawis ti anak ko. Ay, awanen at talaga dagiti babalasang ita a panawon. Oh, anya man enday tangay bagbagam Minda. Dagita dagiti anak ti kaaruba. Nagkikiting ti panagpadbado da. Di dala agbain. Anya ko mati pakasikuram iti dayta. Kat saan da kamot nga anwan? Masurunak nga rod amang kitkita. Ay, makapa... ay na. Jak amon na niya ti sawak kadagita. Oho, kumpurmila pakibibiyangam manen. Agpay sumay. Kat dagitimot naganak da. Apo, di daman labagbagaan mat dagiti anak da. Apay, Glenn. Adan girlfriend mo? Awan pa, mama. Nasayaat. Kanday to'y ipakpakaunakan ka. No agaram ka. Kita tajay na a babae ti armam. Ha? Ay, Jack kayat tay sumarampiting aklasit babae. Kas iti anak day ta kaaroba. Ay, sumarampiting ti panagbadbado na. Awan, mama. Nakaumay kamot diti balay, Susan. Aywan mare. Di ka mangaminan maranranan ni Gestor. Ah? Lumagagat ka. Intanto makiatindar iti kasar di tabangir a barangay into no may alawas. Ay, katuan Mare. Sa anak nga umatras, no kakasta bambanag. Aywan makandaytan ko naman. When foods ko naman. Natumpo nga matalaga, Mare. Ay lakay, kita taakasam to dagiti linabaak. Kat numapanak ijay talo nita. Apay no si kakuman? Adda nga rod papanak. Adda papanan mi ka ni Mari Susan. Ijay manen. Ingkay man agkitan iti chismis yaw. Ichismis mo't nga ibagbagam dita, bantor. Papanan yung arod no sana kasta. Umatindar kami iti kasar. Itulod nak to ni Glenn, babaan iti motor. Sapay kunak nga ayabak idakin ni Mike. Tapno ada katulungak ijay away. Adamat ni Mike. Isunton ati kadwam nga umaway. Ay, anyamat tayo. Nagadawa ang mabalin ko ang makita. Ang amday taman ng anak ni Sonya, ti umuna makita. Ay, saan mo napampansinin, Maring? Kumangarod. Ang masikura na ka talaga. Ay, naguray ka man. Asit gakman iti ayanda na katugaw. Apay, balasang ko. Kurang titela ti kawas mo. Ha? Apay, saan na ka na insuro ti inam nga agbado iti nasayat, Ay, awan ano kasta, balasang ko. Awan tinaranyag amasakbayam no ultimo pa nagbadbadom kat di mo pa'y mayornos.
Sonya, apay abay am akas jay anak mo? Apay ka di, Minda. Ay na, mare. Isurom jay anak mo iti umno apa nagkawas. Anyamot day jay apa nagkawkawas na? Ha? Apay, inan ano na ka, tibado ni Leia aya? Awan. Hanggang, ay, siyak ti maal-alasan iti kas jay apa nagbadbado na. Ay awan masikugan adagos no kas jay ti panagbadbado na. Anya? Iso adillawam ti panagbadbado ti balasang mo, Sonya. No kayat mo ang makaturpos iti panagadal na. Madlaw ama ditirik na ni Sonya kadagiti inbagam. Ay, saan arumbang agsakit tinakam na? Tapod numot amin nga imbagbagak. Sa bagay Pagyamanan na paikit di kumaa. Taadda kadwa na amang isuro iti anak na. Ngun nga rod Iso asaan nga agsaksakit tinakam na. Tatultulungak pa yun amang disiplina iti anak na. Ay, sumarampiting ngamain. Anya man hindi naramid mo ni napanan nyo iti kalman si Kaminda. Adaya, Pag-iistoryaan da ka itay dagiti nag-uummong iti store. asino? Ha? Chismo sa matdagita tao? Anya ngay nga mintiga po na adilawam jay balasang iti kaduan ti tao. Ti maipapanggayam kan ni Leia, ti ibagbagam. Apay kuma. Anya kuma ti madi iti kasjay nga inaramid ko. Apay nga min aya apakasikuram ti panagbadbado na. Ibagak manen ken Kaminda. Awan ti pakibiyangam, tadi da kamut an-anwen. Ay, awan day di Alea. Dinilaw ko lang aruden iti panagbadbado na. Ang isumutlat ta. Kasta talaga itan. Adoon tinabaliwan. Sana nakasla iday. Ay na, saan nga umdas day ta arason, mare? Sumarampitingkit di dagiti kakasta babay. Akas day ti panagkawkawis da. Si Kama Mari. Agpay sumay. Uray po utem to'y ibagak. Iti kasdi apa nagbadbado ti anak ni Sonya, iti saan nga agbayag, masikuganday jay Alea. Kaya at matanaranaan ka dito arubayan nyo, Minda. Apay akasla makaungat ka kanyak. Saan la ang akasla? No di ka talaga ang makaungatak. Apay, anya aya ti parikot mo iti panagbadbado ti anak ko? Na, awan ti problema, nga maal-alasanak nga rod amang kitkita. Kan apay ang makaungat ka. Di ka pa'y katagyaman tatulungan ka amang isuro iti anak mo. Apay, di ka madanagan nga itikas di apa nagbadbado na kat amangan numasikugan. Anya? Ay na, Sonya aya. Awanan ano kastalang. Amangan no umun-unapay nga agsikog ta anak mo, ngam ti pa naggraduar na iti kurso na. Heh! Siyak lang arudan ti tumultulong. Siyak pala ti kasladakas. Sinalbag kit di dagijata tao. Apay, anya ko mga mintibibiyang mo aya kadagiti anak ti akin anak. Adamot bukod mo nga anak nga isukuma ti pangituunam iti atensyon mo. Sana bali talalaki dagiti anak ko. Awan parikot ko kadakwada. Hoy, Minda, isardeng mon ti pannakibiyang mo iti biyag ti aking biyag. Amangan laeng no mairubo ka. Adula amin nga ibagbagam dita, bantor. Ay na, di nakmalapdan nga agsaon no adda makitak asaan anasayaat. Ala makaamu ka man langan. Ngam no day tanto ti pakairubwam, di nakiramraman. Glenn, apay anasip ngatan ka manan anagawid. At day naramid mi di pagadalan, mama. Ay, kunak no sa di numan laditan tinap na panam. Saan, mama? O sige, tinakon ni kwarto. Ay, apa man ang makasukat ka. Rumwar kamot lang tamangan tayon.
Sige, mama. Dagasumton ni ading mo iti kwarto na Sumaruno kayo adagos. Saan nyo manen nga urayan alumami istimakan ang maidasar? Amom ngay, mare. Nakitak dya anak ni Sonya idikalman. Na, apay manen jay sumarampiting nga anak ni Sonya. Mayat matanti pa nagbadbado na. Ngam, amom ka day. Sabalin ti style na ita. Apay anak ko na masabalay. Naglawlaw mo tan di t-shirt na. Ay, amangan mo't no masikugan. Ay, sus. Daytan Dayta kat ngamin ti ibagbagak. Anya ngay ita. No kumangamin ta saan abinaybay anti inana, di saan kumaakas jay tinapasamak. Ay, saan matkit di asigurado no masikog. Ang mga no binaliwan na laang mati style na. Ay na, mare. Masiguradok ang masikugan day jay. Sigurado day tan. Awan dua-dua. Gunggunana Anya man ang deta asasawang minda. Day jay ason niya Agasam. Nagtured nga umay mangsungat kanyak dito balay. Angam anya ngay ita. Isa gunggunana tamasikugan dyan anak na. Anya? Imbagadakin ka, masikog aya. Kat no adda nakakita ang naglawlaw ti suot na abado. Idin to ta idi kat puros nagiilat kan nagkikiting. Kayat nga ro da sa wanday ta ang masikugan. Ilimlimang ng tibuksit na itikas jay asuot na. Ay. Lapdam tangiwat mo kunak minda. Narigat ti agsasaw iti kakasta abanag. Nang runa no saan met nga agpaisaw. Asino nga tamat dahi ta disturbo iti panaginan Ay, kay idak pa lang ng patakdaran nakiidin. Ay, mabit lang. Umayon. May mga oras mo, minda. Nay, sikamot gayam, apo tanod. Apay aya, umunag ka Ay sanain. Inyo may kula da ito'y sumun mo. Sumon? Papaya banda ka iti barangay hall inton pitsa ba inti iti da ito'y abulan para iti reklamo ni sunyaken ka. Gapaw iti panang ichis-chismis mo ang masikog ti anak na. Anya? Ay, ti awanan bain ason niya? Ay, katagpay sumay. Mala, pirmam da ito'y kas pamanag nag-anaawat mo ti sumon mo surat. Ket napatag nga umay kanto iti day tangal daw. Tapno manggaganda mo iti panig mo ako na da. Daytan ti bagbagak idi pailaang. Gunggunam Pinasumunan daklang arudan. Gonggonam ko ng palaang. Awan pa'y panangisakit mo mat kanyak nga asawam. Salbag ka. Saan ka diya panangisakit di panangan anawak idiken ka iti kinalabid mo Kat mapan kanto tasong batam day ta reklamo daken ka. Buisit kit di day jason niya. Apay ko mga ipabarangay nakngay. Kat pudno madagit imbagbagak may papan iti anak na. Imbabay nagday jason niya. Agasam, tain tudo-tudo nakit din a pinagsasawan iti sangwanan dagiti opisyal. Ganabo ma, labid kan man nakibiyang kanto mo. Agasam day tangan kay bagbaga masikog di anak na. Angam saan mo't gayam. Asino kumatinagan nak asan ang makapungtot no kasta ti bagbagada iti anak na. Kat, amok nga ron aya, asaan mo't gayam? Day nga road kat. Saan ka mo't gayam masigurado? Ngam no apay ngayon kay imbagbaga. Awanan ba kit di dayason niya? Naturad lang, gaputan na nagiti opisyales. Glenn, apay ngayon sangpot mo dyan nobyam? Kuha mama. Awan nga minanti sa balay at turungan na. Maputang agawi di balay da. Taapay ko ma, amabutang?
Kuha, mama. Masikog ni Silvia. Anya! Uli itaman ti imbagam, Glenn. Masikugan ni Silvia. Isungay ni awit kung dito'y balay, mama. Ah! Salbag ka! Ah, Apa yan ang sikog ka? Kat agad-adal ka pailaang. sorry, mama. Di kag pampanunod. Salbag ka nga, inanak. Uray aglaaw-laaw ka nagpungtot ka dita, Minda. Adda ditan. May sakamait. Oy no, busor ko na ya. Katanya nga rod. Pangalaan na nga ron iti pangbiag na. Kat saan pa'y mata nakapagturpos. Oy no, suron ko na talaga. Natalukak man laangan. Talalaki dagiti anak ko. Ang ay, salbag kit day. Ay, no amerisa na naimbag. Agsubsuble kadagiti anak mo dagiti inlablabid mo. Apay, saan mo amadlaw, Minda? Ha? Saan ka siguro amamati? Ngam lagi paman dagiti insawsawang mo, may papan iti anak ni Sonia. Imbagbagam asaan ang makagradwar tamasikugan. Ang aman niya nga ita, timot anak mo tinakasikog. Kwa? Naira na laang mata? Ay namin da. Dayta ko mati pagamirisam. Kisayam man nga min dayta kinalabid kina-judgmental mo a tao. Ada pamilyam nga iso ti pangibukbukam iti panawon mo. Saan atay ing kaagsipsipot dita iti pakibibiyangam. Abay, ada ka numot inyawid ti inauna nga anak mo. Wen, masurunak. Nakasikugkit din. Anya? Ay sus. Di kapilitan nga agsardengan. Wen kasta ti kuna ni Glenn nga anak ko. Tagsapul ka no iti trabaho na. Hanggang anya nga iti masapulan na. Kat awan mo't inlepas na. Iso nga uray kasanot panagungat ko. Ay kat, pagtuluyan na. Tadi sayang tinairugi na. Ay uwon matangag paiso. Diyemot babae. Agsardang pailaang iti panagadal na. Tamabain ka no. Ay wen, malagip ko dya anak ni Sonia. Agradwar sa amat itan. Ay, Juan, Mare. Iso nga rod ano masabsabat ko ni Sonia. Kat mababainak. Mababainak gapo kadagiti imbagbagakkan kwa na. Nang runa iti anak na anileya. Nunad duma, mamati ak akaslapod no timbaga ti asawak, anakarmaak, iti kinalabid ko iti kalabas. Aging ita, mababainak latta, no masabat ko ni Sonia. Tuy pagayam mo, Minda. Agyaman ak pagayam Minda iti daytoy apakasaritaam, iso daytan jay kunada, adi ka manghusga. Tadi mo ammo ti sumaruno ang mapasamak. Akatala, likli ka mo ti manghusga iti padama tao, tapno di kan tumanen mabainan. Ket no adda di mo kayat iti padama tao, nasaysayaat nga ibagam iti nasayat awagas. Adi mo ket mapan sarsaritain iti sabali. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Minda. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Rizalyn Roman. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.